posachedwa abatu kupasidani zimene Wapanga president wa dziko lino Dr. Chakwera atangofika mu mzinda wa Blantyre Lero pa 11 October 2024. Ndipo video imeneyi zimenezi president wachita kamba pokuti anthu ambiri amafalisa nkhani zosiyana-siyana makamaka ena kumanena kuti akudwala ndi wapita ku chipatala kunja, ena kumanena kuti president sali bwino, koma president wapanga zimene wapanga mu videos. Ndipo taonerani kuti president wapanga chani atafika mu mzinda wa Blantyre lero lino pa 11 October 2024. Mawa uchama kota tu 9 kumbukani tangu tipasa chithunzi kuti kunali zotani, waona zotani? Zona blessings mtsogolo wa dziko lino President Dr. Chakwera afika mu mzinda wa Blantyre, ndipo ndege imene anakwera yafika ndendende kota tu pa Chileka International. Ndipo ena mwa akuluakulu amene anandira mtsogoleri ndi nduna ya zofalitsa nkhani komanso akuluakulu ena akuchipani. Ndiye tikuyankhula pa mtsogoleri wafika pano pa clock tower. Tikuona kuno kuti anthu ndithu ndosangala malo ano muchingamira mtsogoleri wa dziko lino pamene akudutsa mu mzinda uno wa Blantyre. Anzathu otola nkhani mumakhala ndi mwayi wapadera kuti mumatha kucheza ndi akuluakulu aboma mwina ngati nduna yofalitsa nkhani mwina mpata umene usunatheke ungatipatsa chithunzi chanji kuti panopa pachitike zotani? Ndi chikhulupiriro zaona kuti mpata ukapezeka amene nankhulira ndi nduna zofalitsa nkhani mtsogoleri wa dziko lino akhale akucheza makamaka ndikhozanso kufotokoza pakadali pano kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyenda ndithu ndi anthu pano pa clock tower wasika galimoto yake ndithu. Zikomo kwambiri. Kumbukani padakali pano president wa dziko lino Dr. Chakwera akuyenda ndithu ndi mayi wa fuko Madamu Monica Chakwera kuyenda kubaibisa anthu mkatikati mwa gulu limeneli pamene ndithu zikuoneka ngati akhale akuyenda ulendo onsewu. Tiyeserapo kuti ticheze ndi akuluakulu ena omwe koma Sanafe. Chikondwerero cha omwe akuno aya mzinda Chakwera. Taonani wina kumati president Chakwera akutuwa puwala. Taonani muzichambula zimenezi. Ameni kumwamba kulemekezeke. Chabwino mwina chifukwa chani kwabwera khamu lochuluka kwambiri udakali mmawa ku Blantyre koma kukoneka tikwadzaza kwambiri? Unooni mmawa anthu akupita ku ntchito koma taonani anthu anamvanso kuti akuti ayi president Chakwera wadwala. Kubwera kumene kudzionetsa chikondi chawo chimene nacho pa president Chakwera kuti asatana amafalitsa nkhani zawo zabodza koma mulungu amachititsa anthu manyazi. Ndi zachitika mu nthawi yokuti president Chakwera akhalanso akubwera kudzagwira ntchito kuno. Ndi nthawi imene anthu onsewo anati ifeyo sitigona ku nyumba tidzuka abwera munsewu muno anthu 5 koloko mmamawa akuti nkhani yake tikaone president Chakwera uchakuti wapuwala uchakuti wafayo tikamuone. Ndeti kuti president Chakwerayo ndi uyalapa anthu akayamba kuthamangitsa nkupeza kuti angokutukwana udzaziwa kuti akulephera akangotukwana zuchitika kwaipa basi wa opposition akhale pansi. Mwina mutipasa chithunzi kuti president ali chigawo chakumwera patatha pafupi miyezi iwiri asanabwere agwire ntchito zotani? Kunoko ali ndi zinthu zingapo paja mukudziwa president anabwera kuno sabata zapitazo akhazikitsa masukulu amene akumanga koma ndalama zake zidapezeka pochokera ku mpikisano wa golf umene amakhala nawo chaka ndi chaka. Kuteku panopo ayambitsanso mpikisano umene wa golf uja kuti umenyerenso ndalama zipezeke komanso kupyola apo president ali ndi nkhani zimene akapite kuja kumasi ku sukulu akhazikitsanso ndondomeko ya zipangizo zosika mtengo za ndinocho kuno pamande kuzalewa mboma kuteku posoti mvula ikuyamba kubwera
anthu afuna kuti agule zipangizo tinalengeza zipangizozi zilipo a president akuti ndikatsikulire zimenezi kuti anthu alandire zipangizo zimenezi aziyamba kugwiritsa ntchito zawo komanso kuna kwa sabata ya thunthu kupitirira pamenepo ndipo akhala akupita ku Lilongwe kapita kugwira ntchito zina chakumasiku amakubwera tikhala tikulengeza koma taonani mu mzinda wa Blantyre taonani poponda palibe taonani anthu manja mwamba pena paliponse akuti chakwera neneri waboma Komanso ndiwe mwamayang'anira ntchito ya misonkhano yokopa anthu kapena ntchito zokopa anthu mchipani chimene chicho cha Malawi Congress tikupitirira pang'ono ndi pang'ono kupita ndithu ku nyumba imene ya Sanjika president akuyenda mwadzuka bwanji ndadzuka dzina lija tikumbuseni dzina langa ndine Hofmale Makande Aleva nkhani za ndale chakubweretsani kuno ndi chani ine ndabwera kuno kuyenda limodzi kuzalandira president yathu kuti zipita kula zambiri ndiye nikudabwa kuti akutenga kuti president wake akutamanga simuona akutamanga akutamanga ngabali zimene ntamba zakulas ndipoti anthu kumva zapoza ndikumazitenga kuti ndizaona aone okha ngati kuno kusawu ndafuna ndikwawo president wa Malawi munthu akhala kwawo kandi apite kuti ndi Malawi ndikwawo ndiye ndifuna kuwasingiza Malawi kuti munthu wabweranso kwawo ndatokoza kwambiri ndenda regional chair achipani chimene chicho cha Malawi Congress olemekezeka asimbi ulendo umenewu ndofunika bwanji olemekezeka olemekezeka ulendo wabwino ulendo ofunika kwambiri ndipo ndife osangalala chigawo chakumwera amene akuonera paone kuti tindi Chakwera afika kwawo kumwera tonse Amalawi tiyeni tigwirane manja mtsogoleri ngati uyu atipasani Mulungu ndipo tikondwere chifukwa tapeza mtsogoleri chauta atatipasa tonse tigwirane manja kumene tikupita tonse tikapereke vote ya Chakwera khamu lochuluka ndithu labwera kudzalandira president Dr. Lazarus Makathi Chakwera inuyo ngati akuchipani omwe mukuyang'anira mchigawo chonsechi zikutanthauzanji zikutanthauza chimwemwe anthu asanatekedwe m'magalimo wawo Chakwera tonse chifukwa tikasiye kusanjika pani mwamse we akumabayibi wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamene akuyendabe ndithu kupita ku nyumba ya boma nyumba imene iyo ya Sanjika apapa ndikhale ndikuyankhula ndi pamwe aliso mu mndandanda umenewu zikutanthauzanji khamu la anthu lochuluka kubwera kudzachingamira mtsogoleri wa dziko lino tikamanena kuti Amalawi ndosindikira Malawi sanganamizidwenso ndi zimenezi mama wanga tuno tauni yonse kutseka Chakwera mabodza abakiri mu TV bakoza TPP osali madzi anthu akumukonda Chakwera anthu akudziwa kuti mavuto alipo mdziko kaona Chakwera embekezo akuona utsogoleri wa mphamvu akuona zinthu zabwino chifukwa chake mukuona kwimbi Chakwera samulandira Chakwera
siko mwambi mwina sapule zikwapatsa kuti azikonda president wa dziko lino. choyamba ndi utsogolero oyanja ndi Amalawi. Palibe mtumbuka, palibe mchewo, palibe muyawo, palibe mulomwe. Ndi Amalawi. Uthenga umene kulalika Chakwera ndi umenewo. Chachiwiri ndi zitukuko zosasankha. Nsanje kusikwawa kuchitipa. Kalonga lilongwe. Kosekwa kumwe zitukuko. Kuna kuti anthu azikhala mwamtendere atsikambirana. Umenewo. Kumkonda Chakwera. Munakapo mongodusa kuti ayi pakhala pali mabodza ambiri anthu otsatira chipani chanu mwatsimikizira zotani mwina ena uyu ndi mtsogoleri wa dziko lonse la Malawi. Chakwera ali fit 100%. Akuthamanga munsewu, akukwera njinga ya moto lero lomwe. Ali bwino kwambiri. Mabodza atana mazandeke aona kuti sizikukwira. Tinamizira ndabuka lero adzone okha bwera. ndathokoza kwambiri olemekezeka amene ndi olemekezeka zamaboma ang'ono Komanso amene pani chimene chicho cha Malawi Congress padakali pano khwimbi la wanthu likuyendabe motsatira mtsogoleri wa dzino Dr. Lazarus Chakwera ndipo tikudutsa pamphamba ni menezi njonena kuti President wa dziko lino akuchita zijamati ma push-ups apanga ndithu kangapo konse pamene papa ndi pamaloboti opita kusanjika naona olemekezeka akunkuyu nawonso akupanga nawo mwakanika kumaka pamaso pa president. Munthu uyu ndi watha kani ndiye kuti Sakudwala kapena ati mikono yake yatani mapusha pamapanga apa mikono yake ndi mene apa hangodziwa anthu amene ana akuthamangitsa ndi akangotukwana udziwe zoti akulephera amene ukhoza kuyamba kuyenda bwinobwino ati pipi mene amba kutukwana omwalira temeno aso ndakuza akamaza kuthamangitsa munthu ukazangova mwakuti mwako waima amene uja wakuti aya ati pipi aya mbona zoita kwera omwalira amaoneka yonse ochoka mikono amene wawa ndi olemekezeka Moses Kunkuyu Dr. Chakwera ndandithu pansi kuchokera pa clock tower kuyenda ndithu kufika pa maloboti amene wawa tsopano zaima akwere pamene papa kupitiriza ulendo umene uwo opita ku nyumba ya boma ndi mwambo wano kwambiri padakali pano president akuwevabe anthu omwe asonkhana pano akwera mgalimoto ndithu ndi mayi wa fuko Monica Chakwera ono ndi pang'ono ndithu akwera mgalimoto kulupita kuti posachedwa apa akhale akupitirira ulendo umene uwo opita kusanjika tinachezapo ndi anthu ochuluka komano mfumu
zomwe tingazigwire nzonena kuti Dr. Lazarus Chakwera yana mchigawo chako chambirira ndi masewero aja a golf omwe ndithu cholinga chake chenicheni ndikuonetsetsa kuti apeza ndalama zothandizira ana osowa msukulu za ukachenjede za mdziko muno osakhala zokhazo komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Thumba limene ndi lomwe munachokera nkhani zomwe ya msanje eziwiri yapita kwera imene iyi makoma onse anapasuka china chilichonse. Dr. Chakwera ataona vuto limeneli anachotsa ndalama ndithu kuchokera ku thumba liro yatsopano yomwe akakulira yapitayo ndi kali pano mawali akhale akukatsogolera ntchito imene ndi cholinga chopezanso ndalama ku thumba limenelo keza kuti kulakalaka zo miliyoni ndipo omwe akuyendetsa zikuoneka kuti zikulongola apezapo kale ndalama zocho ndipo pali chiyembekezo choti ndalama zimene kuchuluka kuposa pomwe anayerekezera pa 600 acha ndi ito ina yomwe president wa dziko lino akhala pambali pa ntchito imeneyi mmene timacheza ndolemekezeka mkukuyu anakambaponso kunena kuti pali chilingaliro choti mtsogoleri wa dziko lino akhale ndithu akutsegulira ntchito ya Chakwera atangofika mzinda wa Blantyre lero kuthamanga ndithu kuthamanga kumenya mapushapu kuonesa Amalawi kuti mphekesera imene ikutchukayi komanso uthenga waboza umene akufalisa ndithu ndi waboza adi. President wathu ali bwinobwino Chakwera kufika mzinda wa Blantyre kuonesa ndithu kuti ali fiti akuthamanga kumenya mapushapu kupanga china chilichonse chimene wina alesa angapange kuonesa kuti iyeyo ali bwinobwino ndithu. Zikuchitika lero pa 11 October 2024. President Lazarus Chakwera proving wrong to the Malawians amene akufalisa nkhani zoyipa kapena kuti zaboza zomati iyeyo sali bwino.